Una serata di lettura, diciamo, internazionale che vede protagonisti i partecipanti al corso estivo di italiano, di lingua e cultura italiana presso l'Università di Udine. La canzone parla di un uomo che ha attraversato l'Europa e la melodia è la più bella. Oh, tu charmé, oh, tu lieu, il ne parle du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu. Molti grazie. Gumilev ha scritto la sua poesia in stile brillante и elevato. Уедем, бросим край докучный и каменные города, где вам и холодно, и скучно, и даже страшно иногда. Или птицу райскую, что краше, и огненных зорниц, и роз, порхать над темной русой вашей. Questo racconto parla di un sogno che diventa realtà. Il racconto si chiama La noche boca arriba. Cuando vio que la mujer parada en la esquina se lanzaba a la calzada a pesar de las luces verdes, ya era demasiado tarde para soluciones fáciles. La fiebre lo iba ganando despacio y hubiera podido dormirse otra vez, pero saboreaba el placer de quedarse despierto. Entornados los ojos, escuchando el diálogo de los otros enfermos, respondiendo de cuando en cuando alguna pregunta. La imagen translúcida contra la sombra azulada de los ventanales jadeó, buscando el alivio de los pulmones, el alivio de esas imágenes che seguían pegadas a sus párpados. Questa idea di tornare indietro nel tempo per noi è stata un'esperienza meravigliosa e anche che non dimenticheremo mai. Sì, l'autore Gabriel García Márquez. Viajar es marcharse. Viajar es marcharse de casa, es dejar los amigos, es intentar volar. Volar conociendo otras ramas, recorriendo caminos, es intentar cambiar. Viajar es vestirse de loco, es decir, no me importa. Vivere e non hai paura morire. Հայաստան ասելիս աչքերս լցվում են, Հայաստան ասելիս թևերս բացվում են, չգիտեմ ինչու է այդպես։ Հայաստան ասելիս աշխարհը իմ տունն է, Հայաստան ասելիս էլ մահը ում շունն է, կմնամ կլինեմ այսպես։ Vuole avere una notizia di sua patria, ma non c'era nessuno։ Կնոջ համբույրին էլ չեմ հավատա, շուտ կմոռանան ավար արցունքներ, շարժվի քարավանս, ինձ ով ձայն կտա։ Neža Plotnik è stato uno dei più importanti alpinisti sloveni. Il suo motto più conosciuto è: chi cerca obiettivo rimarrà vuoto quando si sarà raggiunto, ma chi trova il suo cammino, l'obiettivo è sempre portato dentro di sé. La traduzione è mia, non so. Lep toliko postojim, da mi praznina zaprtih vrat odtuji še tiste ljudi, ki sem jih ljubil. Nato jim pokažem hrbet in drsajočih korakov krenem naprej. Kam? Sam sebi naproti. E io non leggerò, ma canterò un tango. Mi Buenos Aires, tierra florida, donde mi vida terminaré. Bajo tu amparo no hay desengaños, vuelan los años y olvida el dolor. En caravana los recuerdos pasan como una estrella dulce de emoción. Quiero que sepas que al recordarte se van las penas del corazón. Praticamente è tutta una parodia, tutto fa ridere, anche se diciamo che è un umore in questo brano un po' grossolano, ma ok, è così, a consecuencia de haberse interceptado los conductos internos con tal violencia que fue a caer a unos 20 pasos del animal, el cual, presa del espanto, partió al galope, dejándome maltrecho e incosciente. Questa che vi canterò oggi ha a che fare con il tema del viaggio, si chiama L'addio,
è cantata in lingua maiorchina. Dai, fiala brassaran, adeu Joan, si te'n vas, de passades que liraren, li pallaren tot el nas. Dunque io canterò per finire perché giustamente parla di una festa in quel momento, poi diventerà un dramma, ma in quel momento è una festa, dunque ci siamo in una festa della cultura, ebbene, volevo finire.